alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ARSA de ítara mumin manúic, ítara ar zonoré át lagaibálla no saá, ítara zodi gaur óiye de óile, ótun mazé firai dibo de. Buijjó né? ARSA re de honó ekkán Allaye musibottú hefazot gorí mumin de. Buijjó né? Israil mahaz loiyóre, Nobi Yusuf loiyóre mili, tuáñra agottú ar giyaré ARSA re hótom goró. Ítara zere zere táke tuáñra eçe eçe maro ítarare. Onekkán mac cánti boi táiba, ARSA añáre hontú giya goré, iín boi táiba, aile dhan dhan thík tuáñra ARSA hótom goró. Tuáñra zodún niki átiyar zodi farti asé, tuáñra Bangladecór mazé ARSA asé de, ARSA íbare hótom gorí felo. ARSA re hótom goríle Mog bagi hótom goitto beci deri no laibo. Tuáñra ARSA hótom goró age. Buijjó né? Añárálla buli ere Mog bagi militari zendilla niki Rohingyar ducmon, ARSA hoó de íba yó añárálla buli yáttu dhabol ducmon. ARSA zibá niki asé íba Rohingyalla buli dhabol ducmon. Tuáñra age ARSA hoóñkka hoóñkka añáre hontú mansa mana gola keéngori hána fina hontú eto honó bec manúic nái. Bec hottú sodosyo sodosyo dut táibo de manúic, 50 zon dut táibo de. Ítarattú 50 zon gorí ók, 35 zon ne 50 zon gorí ók, giyé de hoi fari, añára fúinni de hotá ar yá, añára ki dekí né? Tuáñra age ARSA hótom goró. Rohingya báiyain bekkúne miliyóre tuáñra ARSA re hótom gorí felo. Buijjó né? Añárar decór mazé gassire ze kurél asé duwa, ene zandar dóri féille, zandar dóri féille, ítare neça besit goríyore kuantu mari, kuréle mari uzu siri félo. Diyan gorí feliba. Ítarare no garaiba, zoñdaiyo no foriba, mori giyé loi inna lillahi no foriba. Alhamdulillah, añárar ducmon uggúa fura giyé goi. Tará zodi moijjé de óile tuáñra inna lillahi no foriba. Óile ki gorí Allar cúkuriya adai gorí, ó Allah, endilla ducmon uggúa añárattú ezzon moille Mog bagi sair zon moijjé de, ARSA zodi ezzon moijjé de óile Mog bagi sair zon moijjé de bóle. ARSA ezzon loi Mog bagi sair zon loi ducmon endilla forok. ARSA ezzon moijjé, Mog bagi sair zon moijjé. Endilla hísab goríba de. Buijjó né? Tuáñra Islami Mahaz báiyain loi, Ariyar báiyain loi tuáñra miliyóre, duinó miliyóre, tuáñra ARSA re hótom goró tuáñra. Ducmonore, iín ducmon, zorab, zorab iín, añárálla buli, Rohingyalla buli, zorab, zorab ARSA hoó de íba. Rohingyar dattu iniccár, dattu iniccár ARSA r foóil target óilde, ARSA baade areggúa honikka tonzim no uçón. Kiyólla tará Rohingya dúri háiye de, iín yá duk gorí no faretto. Toi Rohingya tará no der, ze tará eçé sapotar guzarara, engori engori tará tuli háiye de agi, ARSA r namor mazé tuli háiye de, uthiyé honikka no di tarare. Yar age to gomi 2011 mazé aippa zaiyóre, 1 lak ne hodún ringgit tiya ainné goi kintu Malaysiattú. Yar baade 2012 mazé dattu beci tiya tulí hoddé ontu, beci beci tiya ókkol tulí. Yar baade ere ARSA tiya tulí, tiya ARSA buli kuwara yore, kintu munafek, inar hono zubanor biccác nai. Ítara Kuran dile biccác no de tará, ítara Kuran dile na, ítara Kuran no mane, Rosul no mane, Allar no mane, ítara hono kessú no mane. Ítara Allaré no mane, mane honikkare no mane, nobiré no mane ítara. Ítara hono dormo no mane. Ín dormo sára, ARSA hoddé ín dormo sára. Buijjó né? ARSA re sapot goró ya, ARSA r mazé ham goró ya, ARSA r komandar, ARSA r membar, ARSA r zimmadar, ín dormo sára. Buijjó né? Ín dormo sára koum, ín dormo sára. Ín din Islamore, ítara, yani ki hoitam? Ítarare hoile, matá tontona dókori zagói. En sukkuri ola manúic ne, ítarar nam dóri dókori zagói. Buijjó né? Toi, gail diyóre guná hamai laf nai, gail no diyó ítarare, gail diyóre guná hamai, ítarare gail duar hádiyat no óibo, Allah ítarare hedayat no goríbo, zalem ókkolore, Mogore hedayat goríbo, ARSA re hedayat no goríbo Allah. Allaye Mogore hedayat gorí fare. Añára Mog Borma hedayat óile Allattú magiyum, ARSO hedayot no óibolla Allah taala kaferor sáte, kuffaror sáte moot goríbolla dua goijjé Allattú. Tará zodi morodde óile, ó Allah, tui tarare kufuri halotor maze moot goris. Ó Allah, tui tarare kufuri foóñitte roktor maze hoóidde hotá iín. Allaye salatul kiyam tiyam foraiyóre, tarfore de asé dua goittó boiccí de, iye buini guccá uçódde. Itarare, ó Allah, añára de itarattú bodola loi no farir, añárattú takot nái, duniyabi takot de, tará loi añára giya no farir, munafek loi no farir. Tui itarare mori boiccí maze kufuri halotor maze mottán goris. Ó Allah, itarare kufuri halotor maze mottán goris. Ruáinga dile bohóra gorí felaiyé, en hoiyé dua mikká. Azan óite ekamator dorimanor maze Allah taala beci dua kobul gore. Salatul kiyamor maze Allah dua kobul gore, Allah bole ahiri asmanot aiyé. Buijjó né? Dui rakát nomaz fori, Allah házir nazir asé hoiyé dui rakát nomaz fori, lamba lamba kerat fori, ar zan dóre, lamba lamba kerat fori, dui rakát nomaz fori, sóidar maze bec gorí, tosbih gorí, rukur maze bec gorí, dui rakát nomaz fori, Allah hañsé át tuli maikká. Hálak óibolla, hálak óibolla. E giya, e ARSO ibá tákile óile Ruáingar border hañsar maze zeén niki añára untú Tumburu óite loiyére, Tumburu, Kumirhali, ikká tikká ziín asé ya, iínor goru sólu cúndor gorí fali no faribá né? Buijjó né, bilor maze goru sólu no faribá né, halaisé cúndor gorí fali no faribá né, dec azad óilo, ítara cúde sur goríbo de, ere dahati goríbo de, faille ARSA loi ere mukabela goittó zaibo. Mok de dá goríbo de, incállah, dinor din. Lekin ítara ARSA loi mukabela goittó zaibo. ARSA re hono cóoze maitto zaile ítara hono jane firi ai no fare, ítara buli buli foila. E zero point laha gom háiye de, buli muci, buli muci laha mari de, doro gorí háiye de, ibá ítarattú fore. Mok ibá fora giyé goi. Mok maijjé de ibá gom maijjé de. Mok maijjé de ibá saite zaiyóre maijjé de ítarare. Ibá fora giyé forani. ARSO ibá tarattú beci monot táibo. Ítara dui zagar maze fiçai, ARSO tin zagar maze malla. Tarfore añára Kuarbilot uggwá aiyé só zon, zero point or maze 19 zon, 20 zon óile Abu Ammare, ere Landiyat uggwá giyé de, ARSA re maribálla lamai diyé de, ere Mok bagi bole thík de, honno hoçé mari diyé, honno hoçé buijjé hoói de no fare hoódde. Buijjó né? Mok bagi niki ARSA maijjé óile tara tin fiça háiye. Dui fiça, tin fiça háiye ARSA ttú. Toi ARSA diya gar dhoóñr ói giyé goi. Ita ARSA re zaite dhoraibá, ARSA diya gar dhoóñr ói giyé goi. Ar ducmon ókkole ítara kissú gorí no faribó. Ítara buzí faijjé Abu Ammare dóri ziyarot goráiye de, añára ya kamiyab óiyum no. ARSA zodi bacca táke de óileyo, tuáñra ARSA re aimma uddá no faribá. Ze tará ARSA din sára manúic asé, dórmo sára hoóidde, ítarare hoóidde. Ze tará dórmo sára ARSA asé, íinore hotái modot goré, ya tiañri modot goré, ítarare hoóidde, ar zodi ARSA koumor ókkol asé, ítarare hoóidde, tuáñra ARSA tuáñra kissú gorí no faribá. ARSA r gas boro ói giyé goi. Ar kuñir ókkole lon no faibo, kuñir de hone gasot uri no fare. Cúor gasot uri fare né, ítara holla de uore uri no fare. E kuñir cíyar iíne hono ARSA re lon no faibo. Buijjó né? Iínolla cúde ekki dua goró, tuáñra hálak óibolla dua goró. Hálak mani tará de hálak óiya. Tará honekká de bála ham gorí no faron mani, 24 gónta burai zon mani, ítara de hálak óiya. Ekkán hotá fottín dua goríyo, nomaz foríyo, azan ot ekamot dormiyanor mazé salatul kiyam forí no failleyó, dua goríyo, "Ó Allah, ítara mori baiccót ki duniyattú hálak gorí baiccót, kuffari mout gorá goráiyo ítarare. Kuffari, Yahudir mout gorá goráiyo ítarare," en hoiyóre dua goijjó. E hotá céc goillám. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Duniyat kessú gorí no fare de óile, lekin Islami mahazor óite arere ekkán wosiyot gorí de, tuáñra cúde ARSA re hótom goró. Tuáñra ítara añáre de main ókkol garó. Ítara hoçé táke, náki sóri no hoçé táke, tarár bereke sóri datu añáre uçí no faran main ókkol garó. Ítara hontú hontú añáre tuáñrare boiyó. Boi faiyar gorí ítara. Tuáñra Mog bagi no maijjó. Tuáñra age ARSA tobá gorí félo. ARSO toba giyói né? Tuáñra border cáti né Tumbur elaka, ontú Nagpur óite ki ar dur asé eriya, yián tuáñralla buli azad ói giyói diya, ARSO azad, ARSO ttu yián, ARSO re hótom gorí félaiye, tuáñra zaga yián faiyó diya. Buijjó né? Yá Mog bagire hána diye tará, Mog bagire miliyóre mar diye tuáñrare. Buijjó né? Tuáñra zodi ontú bondó gorí felaile, hána tána bondó goríle, Bangladecor bondó ói gilói, ARSO toba gorí felaile mottor, ontú de asé, tuáñra hána bondó gorí felaile mottor, Mog bagire, ARSO céc ói gilé, Mog bagi céc ói giyói. Tuáñra ARSO re ki toba goró age. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.